Majita, siyancokola apha bafethu. Kaizer Chiefs iyareleasa iiplayer eziyi-5. Isikhathi ngoku soba kusemakubuildwe, kufomwe, kucreatwe izikwad ezintsha for next season. Siqalile, you understand? Kuyiteam before udecide uba okay uzawuza neeplayer ezithile, funeke uqale ucreate ispace, urelease ii-players, wenzele ezinye iiplayer xa zifika ziyazi uba okay safike sidlale apha, siyazi uba okay nantsi iposition yam, nayo i-opportunity ngadlala apha Kaizer Chiefs, you understand? That's why Chiefs izongoku uzoqala irelease ii-players, and kuthiwa zii-players eziyi-5 isedecidile uba okay ziyavaya. At the same time, indaba ye-transfer nee-players, ibhizinesi yemali yabo kwinyuku, ezi players ziyabheka i-Kaizer Chiefs. I-Chiefs ine-wage bill, ineseki-wage bill, khona ii-players ezingadlaliyo mara seziyabheka every month. So i-team funeke ithini, ibhalanse ii-books, you understand? Ii-players zivaye if azidlali. And enye isizathu esibaluleke nyanyani bajita, xa uyi-team awufuni ugcina iiplayer ezi-unhappy, you understand? Abantu abasisoko sebanqumile bona uba se-attitude, umntu akagcwali ngalawo uba umjita akadlali, so ngoku funeke umrelease, you understand? Ayeke iplayer azodlala kuyo. And ezinye ii-players ziyadinga uba okay must get away man from kwi-pressure nee-expectations zeteam efana neKaizer Chiefs, uba okay umntu ayorestarta, ayoqala ubomi obutsha, ayoqala icareer entsha, ayorestarta icareer yakhe kwenye iplayer, you understand? Ii-players ziyakwazi uvaya kwi-Chiefs okanye ivake iPirates, i-Sundowns, qombe yaso kawe mekhanga ngokho ntswembu wena, phinda agqabuke, adlale nje 2 seasons kwenye iteam, aphinde agqabuke. Eyona example nje fast easy ngathi gqinayo ethanda kwenzeka iPirates futhi la way, players fana noGift Motupa, oKotumela, bone za majita zangabe grand iPirates, and then avaya ephinde kwiteam encane yorestart icareer yakho, then seyophinda unyuke yaphi Sundowns. So yeah, Chiefs mhlawumbe sesayibona senzeke ezowe ngoku i-Chiefs, especially ngoku inale model intsha ibambeleyo i-Chiefs i-recruitment uba ibambe players ezikwi-early 20s, you understand? And then ke ngoku xa uthola ii-players, xa usayina ii-players i-early 20s, eza players ii-chances zoba maziphinde zivaye zi-high, uba okay umntu ayorestart icareer yakhe somewhere else, aphinde agqabuke, maybe angabuya kwi-Chiefs ngenye imini, asiyazi yabo. So kule 5 kukho ii-players ikhona ii-players like ezisekwi-career yazo uba okay umjita angaphinda barestart, phofu iyi-1, nezinye yazi ngathi ziyi-2 ezibokhe amajita athole isikhathi uba maphinde arestarte ngoku yabo. Le list ngobani aba? Yona guarantee uba okay uyavaya Kaizer Chiefs, shop up ngoku seyiconfirm all over the fucking news. uThabani Dube, center back esuke Richards Bay. Ya umjita akayimekhanga Kaizer Chiefs, mangabe siyidonsa, mangabe siyitsala. Number 2 ngulawe uSabelo Radebe, development product, so Kaizer Chiefs. Tongu Bibo bembiza, central midfielder na 23 umjita ngo ya semjita akwazi ubreaka into Kaizer Chiefs. And la way yathanda kwenzeka i-central midfield, central midfielders funeka bekhona manje super quality outstanding ngawe, awukwazi nje for uba ube ne good ball technique ne good passing qha as a central midfielder, you need a lot more than that ukuze uzokwazi uyimake Kaizer Chiefs nakweyiphi na team. If central midfielder funeka bekhona le way super quality outstanding ngawe, not just ila way i-ball technique ne-passing yabo. So uRadebe ine-problem ezinjalo, mjita akana like ila way i-running ability outstanding, akana work ethic outstanding, akana shooting outstanding, ayikho quick. So yeah, like ayikho super quality outstanding ngomjita, understand? That's why struggling la way ibona yenzeka kwi-players ezisuka kwi-Chiefs, i-central midfielders ezadlala kwi-Chiefs bani back in the day, uRiding, uGerald Sibeko, uDavid Mathebula, yabona amajita asimilar to uRadebe, ba amajita angenayo outstanding quality yabo, but kuyathatha isikhathi xa uRadebe ngoku ndiyabona mhlawumbe umjita uba okay makanike i-chance, makavaye man ayothola i-game time elsewhere on loan yabo, kuthiwa uzovaya away on loan umjita. Number 3 players evayayo, zii-players ezi le next 3 ndizayibala ngo zii-players ezibethwe sisikhathi ba okay yawo amajita wasanazi legs and say Chiefs need a fresh legs. Amajita icareer zabo zikwi-final chapters. Eric Matoho na 33 ngoku, udlale once this season. Uriding uPhathetso Nange 33, kanye ngaphi na 30 na 30 31 uNange, too injury prone, akwazi ukukhipha i-fitness yakhe umjita. U-linked with ilaw i-return to i-SuperSport, ureunite noGavin Hunt pha, okanye ayike Stellenbosch ayoreunite noSteve Barker. 31 umjita, at least central midfielder 31, okay, usenayo one season or two seasons if you get fit and you avoid injuries. Enye iplayer evayayo, Alexander Cole, 33, central midfielder, naye injury prone, final chapter zecareer zakhe umjita. So yeah, Chiefs, I'm sure like asikho surprised ngale list yezi players thoze Kaizer Chiefs. And nenye into nge-central defenders evayayo, uMathoho plus no Riding noDube, i-Chiefs siyayazi mos isayine i-pre-contract nee-players eyi-two zidlala central midfield ezintsha, uTytone Ditlokwe from SuperSport United noGiven Msimango from TS Galaxy. So it makes sense, okay, Chiefs ireleasa uDube noMathoho. So at the same time, so expect from Kaizer Chiefs ba mayisayine central midfielders because they release three yonke. So i-Chiefs ningisayine central midfielders, ngokusayine center backs, ningisayine central midfielder ngo because uyavaya uNange, uyavaya iCole, uyavaya uRhadebe. So yeah, so is interested uba okay, ngawaphi amajita azodlala i-Kaizer Chiefs next season central midfield. Ha ya, sizobona, sizolandela, sake sijonge uba Chiefs iza kwenzani ngoku. Otherwise, yeah, it's Chiefs irelease five players majita so far, senoba khona ezizophinde zilandele, Dube, Mathoho, Cole, Nange noRhadebe. Nicinga ntoni nina majita ngale list? Cela sincokola phaa kwi-comments. If uyaqala udibana nale channel, nale content, zikhona ii-videos majita. Ndicela ucofe usubscribe, khona indawo emhlophe apha ezantsi ebhale subscribe, undicofa phaa uzothola ii-videos, sincokole ngediski bafethu. Otherwise, sophinda sihlangane esikhathini majita. Moja.